dobry, ja nazywam się Grzegorz Trojan, jestem dyrektorem handlowym w firmie Contractus Agro. Pracuję w tej firmie 17 lat. Firma Contractus Agro to 7 oddziałów. Centrala Porosły, Suwałki, Łomża, Wysokie Mazowieckie, Siemiotycze oraz 2 oddziały zlokalizowane w województwie mazowieckim, tutaj w Brzozowie oraz w Karniewie, gdzie tydzień temu mieliśmy podobną, taką samą imprezę pod tytułem Family Farming Day. Tydzień temu mieliśmy bardzo dobrą pogodę, frekwencja dopisała, pomimo chłodnej aury sporo klientów zdecydowało się nas odwiedzić. Zainteresowanie nowym produktem, czyli tu mam na myśli serię Axos 3. Tak, w tym oddziale już sprzedaliśmy w tym roku 2 takie ciągniki. Dzisiaj pojawiły się kolejne rozmowy, także mamy nadzieję, że pojawi się coraz więcej sprzedaży. Firma Contractus zatrudnia ponad 90 osób, z czego większa część to dział serwisu oraz dział części. No i oczywiście dział handlowy, w którym pracuje 15 osób. Dzisiaj jesteśmy w oddziale Brzozów. Oddział został otwarty w listopadzie 2024 roku. Ponieważ firma się rozwija, potrzebujemy większej przestrzeni do wystawy maszyn, a co najważniejsze, do naprawy tych maszyn, czyli duża hala serwisowa z 6 wjazdami.